Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 7, a neu 18 pan 23 ciang. Tua ahih manin John in a nungzuite nih sam a, Topa kiangah sawlin, "Nangmah in hong pai ding pa mah na hi hiam? Ahih kei leh midang ngakin ka lamen lai ding uh hiam?" cih a dong dingin a sawl hi. Tua mite Jesu kiang a tun uh ciangin, "Nangmah in hong pai ding pa mah na hi hiam? Midang khatpeuh ngakin ka lamen lai ding uh hiam?" cih a dong dingin Baptist-pa John in na kiangah kote hong sawl hi, a ci uh hi. Tua hun laitakin Jesu in natna satna le dawi gilo a vei mi tampite damsakin mittaw tampi khua a musak hi. Tua ciangin Jesu in, "Note pai unla, na zaksa na muhsa uh thu teng John kiangah va gen un. Mittawte in khua mu uh a, khebaite lam pai thei uh hi. Miphakte damsiang uh a, bengngongte in khua za uh hi. Misite kihing kiksak a, mizawngte kiangah lungdamna thu kipuak hi. Keima hangin a lungkia lo mi peuhmah thupha a ngah ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.